Unity Radio ku 90.6, 98.4 kuya ku 99.9. Igama lami ndinguMakhaya wakwamzambo Mngqongo uNtsundi. Igama lenkqubo litsho mphulaphula Vukani Community Radio litsho lithi nangoku sezolimo ngoMvulo entsukwini umhla wesi-8 kwinyanga kaTshazimpunzi kumnyaka wama-2024. Siyangena ke esikhahlela injalo nje ke sibulisa kuwe ke mphulaphuli ngalo umvulo. Yayazi ke kule nkqubo ezolimo rhoqo ngemivulo siye sibe kanti siza notata uNcedo. Nawe ke mphulaphuli seyilisiko ndiyaqonda lidala linenkqayi into yokuba ngaba xa ngomvulo soloko uthe xolo kwiradio yakho kule nkqubo ezolimo khona ukuze sive uba ngaba uba uNcedo usiphathele ntoni na kwelakhe icala. Namhlanje ke sikunye naye mphulaphula afuna uphoswa ngoba kaloku sizofundisa inhlala ke isenzeka leyo into yokuba ngaba sifundisane, sakhane, sicebisane ngezinto yinto sitsho sithi impilontle kwaye impilonde apha emfuyweni. Phulaphula weVukani Community Radio namhlanje siyawuthi siyolala sawube sicacelwe into yokuba ngaba xa kuthethwa ngothintela yintoni uthintela, kubaluleke ngantoni ukuthintela kambi, ngawaphi amaxesha okuthintela, athinteli nje kuba kuthintelwa nje, uyazi uba ngaba ngawaphi amaxesha okuthintela kaye ento kumele zaziwe mafama uba ngaba kubaluleke ngantoni uba ngaba uthintele, ungaze sikuthintele nje ungayazi uba ngaba ubaluleke ngantoni. Yonke nje loo micimbi namhlanje siyawulala sicacelwe, sawuthi siphuma apha kubethe yesibhozo intsimbi. Yonke loo nto sobe siyenza Mr. Ncedo khona nanku apha phambili kum, sobe ke sincokola naye. Hlobo wam kunjani? Msasazi, mandibulise mna ndimhle ndonwabile. Kunjani kuwe? Nam ndimhle ndonwabile. Well, nkosi kakhulu ke ngexesha lakho, siyabulela Mr. Ncedo. Well, abaphulaphuli ke sebe kwiradio zabo ngoku belindele uba ngaba namhlanje yeyiphi eyona nto ncakasane esibaphathele yona kweli suku namhlanje. Ndizamile ke uba ngaba ndiyihlakulele uba ngaba owona mcimbi namhlanje siwujongileyo sijonge ukuthintela uba ngaba yintoni uthintela lo, kambe ke kubaluleke ngantoni ukuthintela, ingawaphi amaxesha okuthintela. Ndawunikezela kuwe ke tishala. Mandibulele Mngqongo, ndibulele kakhulu msasazi, ndibulele elithuba kakhulu kwisikhululo iVukani Community Radio. Msasazi, sizawunika nje umfanekiso ngqondweni. Singeno desk simenze umfundi abe uphume izandla. Kodwa ke into ebalulekileyo kukunika nje umfanekiso ngqondweni. Sinamayeza azinhlobo msasazi, kodwa namhlanje sifuna ke sithethe ngothintela nothintelo msasazi. Kakhulu ke ayawukhumbula amafama xa uthetha ngothintela uthetha ngamayeza anochuku, amayeza ahamba ngobushushu obuphantsi, asoloko ehamba ngomkhenkce, nalapho wathenga khona kathathwa zikhawuntarini wona, athathwa ngqo phaa efrijini. Naxa uwanikwa ahamba ngomkhenkce, naxa ufika ekhaya awufiki uwabeke ewodropini okanye uwabeke endlini kubushushu basendlini, funeka uwabeka ngqo phaa kwisikhenkcezisi. Kodwa ke nakwisikhenkcezisi kule ndawo ikwazi ukugcina ukutya xa ibiyifriji lolo hlobo, nothi kulaa ndawo yenza umkhenkce. Ngamayeza anochuku ke msasazi ekufuneka umfama yazi into yoba awabekwa liyeza uthi wakuhlaba inaliti funeka ulisebenzise uligqibe, ngoba emveni kwe-hours ezi-8 ayiselilo msasazi. Msasazi, esona sizathu esibangela into yoba namhlanje sibethe sithetha ngothintela nothintelo, nokokuba uthintela ngawaphi amaxesha, xa uthintelela ntoni msasazi. Yes. Ivuswe kakhulu kum kuba xa umbuza umfama ngawaphi amayeza anawo akubalele nala ngothintela msasazi, ufumanisa into yoba la mayeza sele ligqibile unyaka ehleli nalo apha, and liyeza athi kulaa kit box yakhe uxhobe ngalo, nalo xa kukho kufa okufikile kwasebuhlanti ukulindela into yoba angathatha eli yeza awulisebenzisa. Yiloo nto ke sithi make sicacise msasazi into yoba othintela ngala mayeza angabekwayo, ngala mayeza afuna ubushushu obusezantsi, kodwa ke akafuni udeske abe angena
kwi-freezer msasazi. Mm. Makangabikho ngaphantsi kuka-2 degrees, angabikho ngaphezulu kuka-8 degrees. Now make singene ke msasazi sizama ukuthi kanye yintoni le nto inguthintela msasazi. Yes. Uthintela kaloku msasazi lela yeza lithi xa lifakiwe emzimbeni lona lakungena lingena livuse amajoni omzimba ame ngenyawo futhi likhuthaze umzimba ukuba mawenze amanintsi amajoni omzimba msasazi. Liyeza msasazi elincunsulwe kwintsholongwane leyo yenza isifo, isenoba intsholongwane eluhlobo lakwa-virus, isenoba intsholongwane eluhlobo lakwa-bacteria. Msasazi, injalo ke le nto inguthintela, kodwa ke into ebalulekileyo funeke siyazi into yokokuba yona yintsholongwane engeniswa emzimbeni, iluhlobo lweyeza, kodwa le ntsholongwane ayikho kubume bokuba ingenza isifo msasazi. Msasazi, make siqale sicacise le ndawo ithi umzimba wesilwanyana apho kungekho kwantsholongwane kusoloko kukuhle, amajoni omzimba ayalala. Yes. Amajoni omzimba ke msasazi ngabakhuseli bomzimba ngexesha kuzohlaselwa zintsholongwane. So ukuba kusoloko kukuhle kungekho kugula, amajoni omzimba ayalala. Now yiloo nto ke ngoku kufuneka into yokoba mawube uyathintela ngenjongo zoba umzimba mawusoloko usazi into yokokuba amajoni omzimba makasoloko esemandleni. So yiloo nto ke sihlaba ke ngoku ngabathintela, sizama ngalo lonke ixesha ukugcina amajoni omzimba esenza umsebenzi wawo egadile njengonogada, ingakumbi kwezi rhorho zizotshitshisa, zizotshabalalisa, zizonyothula emzimbeni, kufikwe noko ngaphakathi kumeke kakuhle. Now okanye ke masithi xa sithetha ngokuthintela sithetha ngokuthini? Yes. Uthintela msasazi kuyafana nale nto sendiyicacisile, yiyona ndlela yakhe yalula, yiyona ndlela yakhe yasafe, yiyona ndlela yakhe yasebenza ukwenza umzimba ngalo lonke ixesha mawube womelele okanye ukhuthele, okanye uyakwazi ukuzinqandela kwiintsholongwane ezizokwenza izifo msasazi. Now uthintela ke ufaka esi sitofu ngenjongo zokuba ngexesha kufika igquba lentsholongwane ezizokwenza izifo zifike wena somfakile uthintela. Ayilo yeza lakunyanga, liyeza elivusa amajoni omzimba ahlale eredi, ahlale eqaphile ukwenzela uba mhla kwafika intsholongwane ezokwenza isifo kufikwe wena ubusoyilungiselele. And ke msasazi eyona nto ibalulekileyo yinto ethi xa uthintela uvusa ngokwendalo amajoni omzimba okokuba makakhuthaze umzimba, mawube sekwimeko yoba mawube womelele kwiintsholongwane ezizokwenza izifo. And uthintela msasazi umsebenzi wakhe kukuqeqesha amajoni omzimba okokuba makasoloko efithi, omelele, and veliswe abe liqela amajoni omzimba. Ngamanye amazwi uthintela ufaka ukwenza umkhosi wamajoni omzimba omkhulu ukwenzela into yoba umzimba lo usoloko ube ugadiwe, ingakumbi kolo hlobo lwentsholongwane uthintelele lona msasazi. Now uthintela lo msasazi njengoba besesitshilo wenziwe ngolo hlobo lwalo ntsholongwane okanye kuncunsulwe loo ntsholongwane yafakwa ibulewe okanye isuse ulamvila ukuba ingenza isifo kulabhotire ngenjongo zoba xa uyitofile ingenzi isifo, kodwa koko umzimba makuyifunde xa ingena le rhorho and utsho uvuse amaqhinga okokuba ungakwazi ukuzilwela kanjani. Ngamanye amazwi sivusa amathuba okanye sikhulisa amathuba amaninzi okokuba umzimba mawuhlale womelele, mawuhlale uqaphele, mawuhlale ukwimeko yoba ukwazi ukuzikhusela.
ukuya nje kancinci ukuthi uthintela lo usebenza kanjani msasazi. Yes. Sesitshilo sathi umsebenzi wakhe kukunciphisa amathuba wokokuba umzimba wesosilwanyana mawuhlaselwe zintsholongwane ezizokwenza izifo. Kakhulu ncakasana ukungeniswa kwakhe emzimbeni ngokwendalo kuvuswa okanye kuzalwa amajoni amaninzi omzimba ukwenzela uba umzimba ukhuseleke. Now msasazi, xa ufaka uthintela emzimbeni, once uthintela angene umzimba uyasabela, ukhawuleza uzoqonda into yoba yintoni ke ngoku le ingenayo, ingaba ayiyongozi na apha kum msasazi. So yiloo nto ke kufakwa le ntsholongwane. Ifakwa le ntsholongwane ngenjongo zoba umzimba mawukhawuleze uyifunde onke amaqhinga wayo le ntsholongwane umzimba makabe uwafundile la maqhinga, and umzimba walungiselele into yoba xa seyisiza ngomsindo and isiza izobulala izotshabalalisa amajoni omzimba makabe selungisiwe ukuba mayingakilinge ingxaki yenzeke. Yes. La majoni omzimba ke msasazi sithetha ngawo zizakhamzimba eziluhlobo lweproteins ezithi ziveliswe zibe nintsi kakhulu ngumzimba ngenjongo zokokuba umzimba uhlale usempilweni ungahlaseleki lula zezi zifo. And la majoni omzimba ayakhumbula kakhulu msasazi, ikhe alufunda olo hlobo lwalo ntsholongwane akasokuze aphinde ayilibale, awuhlala eyikhumbula ngalo lonke ixesha. Ingena yona icinga uba ayaziwa emzimbeni, ifika umzimba sele uyifunde kakhulu, sowuyazi sowuyiqaphele, ngoba wena mnikazi wemfuyo wawufundisa umzimba wale yakho imfuyo ngokuthi ufake uthintela msasazi. Ngamanye amazwi othintela indlela nje esafe and eqondileyo kakhulu ukuqinisekisa nokuncedisa umzimba wesilwanyana sakho into yoba masingahlaselwa ezi zifo msasazi. Ewe ke umzimba msasazi wona indlela odalwe ngayo udalwe uba masoloko ukhumbula kwiintsholongwane ezithe zangena. Yiloo nto ukuba kukho isifo esifikileyo nokokuba sifike besingathintelwanga, kodwa ezo zithe zasinda kuso umzimba usoloko ukhumbula into yoba bendike ndahlaselwa lolu hlobo lwentsholongwane. Uhlala uyigcinile ke umzimba and uvelise amajoni ukulwa olo hlobo lwentsholongwane. So ngamanye amazwi msasazi, amafama akuthi ndicela niyibambe into ethi uthintela ayiloyeza lokunyanga. Uthintela liyeza olufakayo emzimbeni ngenjongo zokokuba ngexesha kufika uhlaseleko ufike umzimba wakho sowukhuselwe. So masisukume ke mafama siyazi into yokokuba kubalulekile ukuthintela kunokunyanga, ngoba kaloku ukunyanga amaxesha amaninzi kuba sekulate, iba ilahleko seyiba phezulu. And awuzukwazi ukusukuma ngeli xesha sele isifo sesihlasele okanye sesiqhambukile msasazi. Uba wenza loo nto amathuba okuba uthintela xa umfaka sekuhlaselwe sekungena isifo, amathuba okuba umzimba makasebenze uthintela apha emzimbeni ambalwa xa seyihlasela intsholongwane. And kwa uthintela uthatha ithuba elide ukuba makaqalise ukusebenza apha emzimbeni. So ubumfaka ngoku wena ngeli xesha sekusiliwa uzawuthi ke into ozoyiqaphela uzawubona ngenduma uba bekuthiwa kujongene amadoda, ngoba kaloku wena uthe uyakhusela kanti intonga seyingenile entloko. Now ngawaphi ke awona amaxesha abalulekileyo ukuthintela msasazi? Okay. Ukuthintela msasazi kuza ngamaxesha ngamaxesha. Ungathintela zimithi, ungawathintela amatakane amathole gqitya ukuzalwa, ungawathintela ekukhuleni, ungathintela ebudaleni. So amaxesha ahamba ngolo hlobo, qha kuxhomekeka into yoba ngowuphi lo thintela sithetha ngaye, ngoba abanye msasazi othintela bayingozi kakhulu kwinto esele seyimithi, bayingozi kakhulu kwinto eseyizawuzala msasazi. So othintela abanintsi
ezinye inhlobo zothintela funeka uzazi into yoba azisetyenziswa into sele seyimithi. Yabona ke othintela bakhona aba kuthiwa le rhorho isaphila lekwenziwe ngayo lo thintela, awubasebenzisi kwabona ke abo kwinto eseyimithi. Ukanti aba kususwe ulamvila okanye basele befile bona, ngabo ongasebenzisa bona ukuthintela msasazi. Yes. Ngamanye amazwi abathintela kuthathwe intsholongwane seyifile, ngabona ungabasebenzisa kwinto emithiyo. Ukanti aba kuthathwe intsholongwane isaphila and isesemandleni, awukwazi ukubasebenzisa kwinto isaphila sasazi. Kuyo yonke ke lento siyenzayo sizama ukuqinisekisa into yoba imfuyo yethu ayikho emngciphekweni wokuba mayihlaselwe zizifo msasazi. Uba ke singabathatha ke abathintela ngabanye msasazi. Yes. Sibohlulele izifo ezo esithi lona uthintela eziphi izifo. Okay. Uba singathatha iDecasure. iDecasure msasazi kweza nhlobo zothintela bendithetha ngalo bo yintsholongwane efakwe phayana sele ifile yona. Ngamanye amazwi uyakwazi ukuyisebenzisa iDecasure nokokuba zimithi nokokuba azimithanga, ayinabungozi iDecasure. Kodwa ke into ebalulekileyo masiyazi into yoba yintoni le uyithintelayo, yintoni le ikukhokhelela into yoba mawube uthintela ngeDecasure. Now uba uyazazi into yoba ukwindawo ethandwa kakhulu sesi sifo kuthiwa yi-pulpy kidney, Yes. isifo somgilane okanye isifo sezintso. Mr. Ncetho, ndicela sibaleke siye evenkileni sobuya. Nkosi msasazi. Molo mphulaphuli, ubusazi na ukuba u-Elliot Brothers Auctioneers uhlala eneseyile zemfuyo kwakunye nezixhobo ezisetyenzisiweyo? Mandicacise, rhoqo ngoLwesihlanu siba neseyile ePond Park kufuphi neMonti, ukanti rhoqo ngeveki yesibini enyangeni siba neseyile eDoni kufuphi neStuttering, yaye ngoLwesine okugqibela enyangeni siba neseyile kuKomani. Yiza kwiseyile ekufuphi nawe uzozifumanela izinto ezisemgangathweni zokukhulisa ifama yakho. Kukho imimiselo nemiqathango. Elliot Brothers Auctioneers, tried, tested and trusted since 1910. Alright, sabuya ke kwela cala levenkile, mandiphinde ndize kuwe Bawuncetho. Ndiyabulela msasazi. Sohlukene xa sicacisa ngeDecasure msasazi. Yes. Sizama ujonga into yoba yona phaya kuyo uqulethe eziphi irhorho, zeziphi ezintsholongwane zingayibeka imfuyo yakho emngciphekweni msasazi. Eyokuqala irhorho yenza isifo esibizwa ngoba yi-pulpy kidney, sisifo sezintso okanye umgilane msasazi. Yes. Esi isifo asinyangwa msasazi. Xa sesifikile kuloo gusha alikho iyeza lokuba uthi uzawusebenzisa lona ukunyanga esi sifo. Yiloo nto funeka uqiniseke into yoba esi sifo uyasithintela, and esi sifo asiyongxaki kwiigusha ezibhityileyo, ezimbi, ezityiwa ibhula, ezihambisayo. No, asiyongxaki esi isifo msasazi. Siyingxaki kwezi gusha zondliwayo, kwezi gusha ziphethwe kakuhle, kuliwa intshulube, kuliwa ibhula, zifakwa izondlo, ziyondliwa. Ezo gusha zintle ngokwasegazini, usemngciphekweni wokuhlaselwa yokufelwa kakhulu zigusha zityebile. And ezi gusha uba ngamatakane abangathi abethu apha esinqeni ufike eswayeka msasazi, ufike lihamba ngecala, liyakwazi ukuzitshekela phaa ngasemva, alithathi ithuba lide liwe. Xa seliwile liba nako okukhabalaza kancinci, kodwa xa ufika ngaphakathi noba igusha endala ke msasazi yenza loo nto. Xa ufika ngaphakathi awuboni kwanto, uhlenje phaa ngaphakathi isegazini, ngamanye amazwi ityebile. Kodwa xa ufika
entsweni ufika izintso zithambe kakhulu zitamtam. Intso yegusha ephilileyo ingqindilili futhi uyakwazi ukuyisika uyiqhekeze ngesitshetshe, and xa uyisikile uyakwazi ukuxobula isikhumba, umphezulu lo wayo iyaxobuka isikhumba sentso ephilayo. Kodwa le ufika into enjengenjenge ungenakwazi nokuyisika ebaleka nje xa iyonke igusha ebulewe ke sesi sifo ibonakala ngolo hlobo. Ewe apha ngaphantsi kofele xa ugqiba ukususa isikhumba esi ibonakala igusha engathi ibethiwe ngoba imithambo ixananazile ligazi, ungadeske uthi le gusha ibisopha. Xa uyijonga amanqathe la ingakumbi umhlehlo ufika uncumile, msasazi uncumile, amathumbu akrazuka lula, omile akrazuka lula, msasazi, ukubonakala into yoba uphethwe sesi sifo. Sisifo ke esingubhubhane ematakaneni, and sisifo esenza ubhubhane ezigusheni ezintle ngokwasegazini. Sisifo esinganyangwayo, sisifo esithintelwayo. Yiloo nto ibalulekile iDeca-Sure into yoba suka ingekafiki intlekele uthintele ngayo ukuthintela esi sifo, msasazi. Amafama amaninzi ke afelwe kakhulu ngamatakane ebulawa kanye sesi sifo. Yiloo nto ke sizohluthisa iingqondo zamafama kowethu into yoba makaqaphele and makahlale eqaphile ngalo lonke ixesha. Esi sifo siyabulala kakhulu and siwabulala ngeli xesha kanye umfama sesithi uyawabala ngokuwabalela emhlambini. Ngeli xesha wabona into mahle and ngamatakane sewajonga into hey noko akunyanga zingaphi ayithatha inkunzi uwabone engafi. So masiyazi ke into yoba esi sifo sifuna usukume kusekwangoko ngeDeca-Sure. Isifo sesibini, msasazi, esikule Deca-Sure sisifo unonci, i-tetanus. Esi isifo sisifo sona lena intsholongwane iphaya emgqubeni and lena intsholongwane ingena ngenxeba elipholileyo, msasazi. Laa ndawo inekhokho yile ndawo kanye ingena gazi, yile ndawo ingena mongomoya, laa nto sithi oxygen. Yiyona ndawo ke laa ntsholongwane ifika iphile ikwazi ukungena ngaphakathi. Yakungena yona ibulala imizwa, the nerves. Now lelo takane ke okanye loo gusha indala iqina imilenze yomine, okanye iqine le yangemva yodwa, okanye iqine le yangaphambili yodwa, okanye iqine yomine, iqine intamo kutshixeke imihlathi. Yiloo nto sisithi negama ngumhlathi nkqi. Esi sifo asinyangwa, esi sifo siyathintelwa, esi sifo siyabulala kakhulu. And esi sifo kakhulu ngalamatakane atheniweyo, ingakumbi athenwe ngerabha, msasazi, ngoba xa ufake laa rabha phaya esingqobeni samabhetri ibamba igazi lingakwazi ukudlula liye emazantsi. Kulaa ndawo ibambe kuyo irabha sisikhumba esifileyo, sisikhumba beka imeko entle ukuba le ntsholongwane mayifike ihlale ikwazi ke ngoku ukungena ngaphakathi imenze umonakalo. So esi sifo ke sihlasela ibhokhwe, sihlasela igusha, sihlasela neenkomo, msasazi. Ayithethi ukuthi xa unenkomo usindile. Yiloo nto iDeca-Sure ifikelele ezinkomeni, ifikelela ezigusheni ukulwa nokunqanda esi sifo, msasazi. Isifo sesithathu, msasazi, ekufuneka umfama aqaphele ukuba asithintele, ngoba uba akasukumanga naso sibe yingxaki kakhulu apha enyakeni. Siseyingxaki nangoku, iigusha ezivele zidumbe ubuso, zidumbe intloko, msasazi. Ingeyiyo inzenge mafama, but lena into vele kudumbe kuvaleke amehlo, kudumbe intloko, msasazi. Yiloo nto ngegama lasemzini kuthiwa yi-swollen head syndrome. Lena intsholongwane nayo ipha idlelweni, ipha emgqubeni, and nayo ingena ngenxeba.
Iigusha ingakumbi inkunzi ziyathanda ukungquzulana. Not igusha kuphela, kwa iigusha ziyathanda ukusoloko zingquzulana ngeentloko zazo, nto leyo ikhokhelela uba kuvuleke la manqetyana lawo ayigeyithi yokungena kwale ntsholongwane yenza esi sifo sokudumba kwentloko. Naso esi sifo asinyangwa. Olu hlobo lwentsholongwane alikho iyeza ekuthiwa nali lelokuyinyanga le ntsholongwane. Yiloo nto iDecasure iphinde ikuthethelele ekubeni xa uthe iigusha zakho wazitofa ngayo, wathintela, ume kakuhle ekubeni awuhlaselwa sesi sifo, msasazi. Esinye isifo esingxaki kakhulu, ingakumbi kula mafama alima igadi, alima amasimi ngenjongo zoba xa zizala okanye ngexesha elithile make ziyotya phaa kulaa gadi ilinyiweyo. Yile nto ifunekayo masizilimele, msasazi. Kodwa ke kwananjalo funeka siyazi into yoba ezaa gusha zitya olwaa hlaza lweluseni zisemngciphekweni wokokuba kuzawubakho isifo esihlasela amathumbu, ayajika abe bomvu, and esa sifo sibulala ngesaquphe. Uzifaka nje okomzuzwana kwi-30 minutes, xa ufika uyokroba ufika sekukho eseyifile and ikhale zivuthamelane igcwale isisu, msasasi. Now xa ufika ngaphakathi ke ufika amathumbu ebomvu. Yiloo nto ke ifuneke uxelele uba okwangoku ubethwe lolu uhlobo lwesifo. And sihamba ke nale mbali yokuba bezityaphi. Uba bezitya kuhlaza, uhlaza ke isenoba lolulinyiweyo, isenoba yingca eluhlaza emnandi elafulafu ezitya ngamandla, msasazi. So kuvuseleleka imeko yoba ke kuhlasele esi isifo. Asinyangwa naso, siyathintelwa. iDecasure ikunceda kakhulu ekuthinteleni esi isifo, msasazi. Nakubekho isifo ekuthiwa ngunomkhonwana, the black quarter. Okay. Unomkhonwana, msasazi, sisifo, yintsholongwane ephaya phantsi nayo engena ngenxeba. Eza nkomo zibetheka ediphini okanye laa nkomo ibethwe ngentonga kwakufa esa sikhumba, laa ntsholongwane yenza esa sifo ingena incamathela kanye kuloo ndawo ifileyo yesikhumba, ifumane itshansi yokungena ngaphakathi. Lena intsholongwane yakungena yona ihlasela izihlunu, ingakumbi izihlunu zomkhono, ingakumbi izihlunu zomlenze, ingakumbi izihlunu zesingca, msasazi. Now yile nkomo, yile gusha, yile bhokhwe uyawufika iqhwalela ngomlenze okanye iqhwalela ngomkhono. Lo mlenze iqhwalela ngawo uyawufika udumbile, angadeske umfama athi ityiwe yinyoka, kanti ihlaselwe nje yile ntsholongwane. Iba nobushushu obuphezulu kakhulu, iba kwiintlungu ezingummangaliso, and laa ntsholongwane ibulala loo nto ihlaseleyo ngexesha elifutshane. Ukungena kwayo ithatha nje i-24 hours ingenile, ibe seyibulele loo gusha, loo bhokhwe, loo nkomo olu hlobo lwentsholongwane. So nalo akukho kwayeza lokuyinyanga, and ngangendlela ekhawuleza, noba belikhona, ngangendlela ekhawuleza ngayo uthi usothuka ibe seyiyekile. Now xa ufika ke kulo mlenze ubudumbile, ufika lo mlenze phaya ngaphakathi xa ususe isikhumba esi ubomvu kakhulu, ngongathi uyopha ugwaphu, unamaqamu, unuka muncu oku kwamasi, msasazi. Now ikrokreleke into yoba ubethwe sesi sifo. Sibizwa ngoba sisifo somgqiku ngoba sihlasela kakhulu ezi gusha, ezi bhokhwe, ezi nkomo zisencinci zisakhulayo, msasazi. Noko ke asiyongxaki kangako kwezi sezigqibile ukukhula. Yiloo nto negama kuthiwa sisifo somgqiku, kwezinye indawo kuthiwe ngunomkhonwana. iDecasure iyakuthethelela kwesi sifo ezinkomeni, ezigusheni. Now kuzobakho isifo sotsheko, bugazi phaa ngasemva, ingakumbi ematakaneni, msasazi. Esi sifo sihlasela amathumbu naso, kodwa sizibonakalisa ngoba la matakane atsheke into ebugazi phaa ngasemva, aphelelwe ngamandla, afe ngokukhawuleza. Ngolwasemzini kuthiwa yi-lamb dysentery. Naso esi isifo asinyangwa, siyathintelwa. iDecasure ifike ikuncede apho, msasazi. Na uba siyawukhumbula ke besithe ngawaphi amaxesha ekurayithi ukuthintela, msasazi. Yes. Now kubalulekile okokuba ukuba ezi gusha zimithiyo
sezivele amabele. Xa ubala apha enyakeni ubuya umva uyayigqiba i-12 month ukusuka kule nyanga sekushiyeke inyanga ezimbini uba zizale. Xa ubala ubuya umva kwiinyanga eziyi-12 ubungakhange uthintele wena, zama uqinisekisa uba uyathintela xa kushiyeke iinyanga ezimbini zizale. And ubuyaqala ukumsebenzisa lo thintela mphinde emveni kweentsuku ezingama-30, kodwa mazingade ziphele iintsuku ezili-14 emveni kweentsuku ezingama-30 ungekaphindi okwesibini msasazi ngalo thintela ayi-Decasure. I-Decasure ngu-2 milliliters, ngu-3 milliliters ezigusheni ukanti ngu-5 milliliters ezinkomeni. Akuna-age, noba lithole noba inkomo endala, umlinganiselo uyafana. Noba litakane noba igusha endala, umlinganiselo uyafana msasazi. Isizathu soba uthintele ngeli xesha okanye mazizale bezithintelwe kwi-12 month kubuya emva, ufuna uqinisekisa uba umthubi ozofunyanwa ngala matakane ngumthubi onongiweyo, owondlekileyo, ozokwazi ukuphumela uneliyeza ematakaneni msasazi. Amatakane xa ezalwa namathole azalwa wona umzimba ungenawo amajoni omzimba la besithetha ngawo. Now unina welithole welitakane uthi aliboleke amajoni omzimba lizokwazi umelana neemeko zalapha phandle ngomthubi msasazi. Yiloo nto umthubi ubaluleke kakhulu, yiloo nto umthubi funeka siwusebenze siqiniseke into yoba lo mthubi ngumthubi osemgangathweni, ngumthubi otyetyisiweyo, ngumthubi onongiweyo. Ngokuthintela ngeDecasure sifuna uqinisekisa into yoba la matakane akanohlaselwa yile ntsholongwane zezi ntsholongwane bendizibala apha ngasentla msasazi, kula mathole, kula matakane msasazi. Ngokokuba afumana umthubi olungisiweyo msasazi. Sikhumbule kwakhona amatakane akubalulekanga into yokokuba uwatofe engekayigqibi inyanga, ngoba izitofu eziliqela zithi zibulale umthubi. Yiloo nto kubalulekile into yoba ufake umthubi mali ufumane lithole elitakane kangangoko ukwenzela uba iintsholongwane zingakhalezi ukwenza izifo apha kulo. Ewe akhona ongawasebenzisa amayeza afana ne-Maxitrim ne-Maxisulf, ingakumbi kumathole namatakane avukwe kukuhambiseka, avukwe kukuqhineka. Wona ke akayongxaki, ungawasebenzisa lawo amayeza msasazi. Wow. Xesha lesibini msasazi, kuwe wena uzalise amathole amatakane ezalwa ziinkomo okanye ziigusha ebezingakhange zithintelwe kule 12 month xa ubala kusuka le mini azalwa. Loo mathole, loo matakane funeka uwathintele kwa eli. Xa egqiba nje inyanga qalisa ukuwathintela. Ukanti abethintelwe kwi-12 month xa ubala kusuka le mini azalwa, noko ke wona ungawathintela sele egqibe iinyanga ezimbini. But nantsi into ebalulekileyo ke msasazi, uba uyaqala ukumsebenzisa lo thintela kubalulekile into yokokuba umphinde kabini msasazi, njengoba besendike ndatsho ngaphambili. Ngoba uba uvamfaka kakanye uthatha ixesha elifutshane akawugqibi unyaka. Ukanti ukuze awugqibe unyaka, yiloo nto funeka utofe ngalo thintela kuphele iintsuku zibe yi-30, emveni kweentsuku eziyi-30 mphinde ingekapheli 14 days ukwenzela uba uzothatha unyaka wonke. Then loo matakane okanye ezo bezithintelwe ngolo hlobo, noba zindalana iinkomo, iigusha, qho ke ngoku kanye ngonyaka umane uzivuselela ngeDecasure kanye, awuyiphindi kabini qho utofa. Uphinda kabini kuba ubuqala msasazi. Kubekho i-Oviclos P. I-Oviclos P msasazi okanye i-One Shot Ultra 7. I-Oviclos P ezibhokhweni ingakumbi nasematakaneni, ezibhokhweni ezindala nasematakaneni. I-Oviclos P ikwangena ezigusheni, ikwangena nasematakaneni. I-One Shot Ultra 7 silungiselela kakhulu amathole kuba kaloku wona akathintelwa
amathole yi-Oviclos P. Now i-Oviclos P msasazi eyona nto siyitargetha ngayo kakhulu neyona enobangela uba siyikhuthaze kakhulu ne-one shot ultra 7 ngokwasematholeni Yes. kukho ingxaki yesifo esihlasela imiphunga ibe bomvu, imiphunga idumbe, imiphunga deske ithi nca ezimbanjeni, imiphunga ibe nokubola. Leli thole leli takane liyalikhohlele ngamandla xa lifile ufike ubona ezompawu phaya ngaphakathi emiphungeni. Sisifo ke esisibiza ngoba sisifo sofuba, sisifo sengqele, sisifo esiza nothi kuba kubanda kuphela nobushushu obu okanye ukothuka noba kukothuka okwenziwe kukutshintsha indawo kwezigusha okanye ukutshintsha imeko yedlelo okokothuka kukhokhelele kubeni makuchaphazeleke imiphunga. Na ukuyilungiselela ke lento yokonakala kwemiphunga kubalulekile into yoba uthintele ngale Oviclos P ezigusheni nasezibhokhweni ingakumbi amatakane ke khulu. Ayithethi ukuthi ezindala awunokuziyeka. Okukuchaphazeleka kwemiphunga kuyingxaki kakhulu kulamatakane asagqiba inyanga ezelwe ukuya kulamatakane anonyaka. Kuphinde kube ingxaki kakhulu kwiimazi zegusha esele ziphelelwe ngamazinyo kuba zingatyebanga zona zisithatha lula esasifo. Ngokunjalo nasezinkomeni amathole la ngekawugqibi unyaka kodwa engaphezulu kwenyanga athathwa lula kakhulu sesisifo. So i-Oviclos P siyikhuthaza kakhulu ke ematakaneni egusha namatakane ebhokhwe. I-age ukuba ngaba ezigusha bezingakhange zithintelwe ngeDecasure thintela nge-Oviclos P amatakane wazo xa egqiba inyanga. Okanye ukuba ezigusha bezithintelwe zaphindwa kabini okanye besezivuselelwa kuthintelwa qinisekisa into yoba ke loo matakane azalwa zigusha bezithintelwe wathintele wona xa enenyanga ezimbini ubudala nge-Oviclos P. Now le Oviclos P inezifo ezisherishayo eziphetheyo ezikwakhona kwiDecasure. Umzekelo isifo umgilane, isifo unonqi, isifo sokudumba kwentloko, isifo unomkhonwana. Ezo zifo ezo zikwathintelwa yi-Oviclos P. Kodwa ke kwananjalo ongezwe inesifo sengqele esingekhoyo kwiDecasure. Yiloo nto ke sisithi kakhulu amatakane wajonge nge-Oviclos P, kakhulu amathole wajonge nge-one shot ultra 7 ngoba nala nezankomo zindala iDecasure ayinaso esasifo sengqele sokuba amathole makabe athintelekile. Yiloo nto ke sisithi kuwo yi-one shot ultra 7. Msisazi, Yes. Zininzi ezifo kodwa ke make sizicaphule kancinci nje. Kubekho isifo sokudumba komlomo, the blue tongue, sisifo esiyingxaki kakhulu, sisifo esitshabalalisa igusha. Ingathethi ukuthi inkomo zisindile, ingathethi ukuthi ibhokhwe zisindile, kodwa siyingxaki kakhulu ezigusheni. Zidumba umlomo apha ngaphakathi emlonyeni kube ngathi bekuchazwa nge-razor blade, ulwimi lujike lube lihlaza. Yiloo nto negama lisithi blue tongue. Kuyodumba impuphu, umntla wempuphu phaa ezinyaweni zibe buhlungu ngolona hlobo. Yiloo nto igusha ephethwe sesi sifo uyofika kwayona ingathi kunzima ukunyathela, intongosa nje xa ihamba and ideske inyathele ngamadolo, ingafuni ukunyathela ngeenyawo zayo ngoba ezantlungu ziphakanye ezinyaweni zayo. Zindlela ke esi sifo esizibonakalisa ngayo. Siyingxaki kakhulu ingakumbi ekuthwaseni kwehlobo. Ngela xesha lembuzane lela xesha ke esi sifo sivuka ngaso because esi sifo senziwa zimbuzane. Oyena nobangela zimbuzane msasazi. Now esi sifo kufuneka ke umfama esithintelele ingakumbi phaya kuJune July. Lelona xesha lirayithi kakhulu lokuthintela esi sifo. Bakhona ke othintela, khona i-blue tongue vaccine from OBP, ezizitofu ezithathu iyodwa, but ezizitofu ziluhlobo lwepilisi. Ngupilisi A, ipilisi B nopilisi C. Zihamba nebhotilana zamanzi. Andizuthi ke ndingene nzulu ekusicaciseni uba ke usicuba kanjani. Yes. Now kubekho
kakhulu emahashini i-African horse sickness. African horse sickness ngalamahashi msasazi ufika liphilile lihambe lisiya emdyarhweni kodwa lingawugqiba umdyarho livele liphelele nje phakathi eracini liminxana isifuba lihambe lowa ngexesha ligityelweyo and liphume amagwebu ngempumlo. Esasifo ke sokuminxana kwesifuba sibizwa uba yi-African horse sickness, sisifo esiwahlasele kakhulu amahashi kulonyaka sisuka kuwo. Kubalulekile into yoba mawuthintele usebenzisa i-African horse sickness vaccine. Xa sisiya ezinkukhwini abathintela benkukhu singabala isifo i-Newcastle disease, i-infectious bronchitis, isifo igumboro, fowl coraza ne-chicken pox. Xa sizibiza ngolwimi lwasekhaya sisifo esingubhubhane wenkukhu esaqala kwindawo ekuthiwa yi-Newcastle esithi xa sifikile msasazi sihamba ngomoya sibulala kwanto kuloo lali. Zezi nkukhu ufike zithe tetje imilenze, ngamanye amazwi iba paralyzed ngathi inkukhu le ine-stroke, ijijeke intloko ijonge emva ifike zibe ziyafa msasazi. Ibe sisifo sofuba i-IB. Esi sifo naso kubalulekile into yoba usithintele, asinyangwa siyathintelwa usebenzisa i-IB vaccine. Ibe igumboro nayo msasazi ufika iwe amaphiko la ethe woqo ivuza ulofu ngomlomo naso siyathintelwa. Ibe i-fowl coraza sesiyake sona nasikwasisifo sofuba kodwa ke ngokusona kudumba intloko ibe tyofutyofu kuvaleke amehlo ufike ilihlo eli linento engathi yi-cheese ephanga phakathi kwenkophe elihlo elivalileyo lidumbe kwa ungele luba tyofu luba tyofu msasazi ludumbe lube bomvu. And esasifo sibizwa uba yi-fowl coraza siyabulala kakhulu ezinkukhwini siyathintelwa. Izoba yi-chicken pox. Chicken pox phaa kungelo lwenkukhu uyawufika kukho izpots eziburasti phaya yazi uba uphethwe sesi sifo. Ezi zifo ke zonke ziyathintelwa, igama ligqibela ngovaccine. IB vaccine, gumboro bug vaccine, fowl coraza vaccine, chicken pox vaccine. So ngothintela efuneka wena mfuyi wenkukhu uqinisekise into yoba ngamaxesha afanelekileyo uthintela iinkukhu zakho kwezi zifo. Msasazi ndicinga uba ke sizamile ukubaleka uba ikhona imibuzo ke sithathe loo mibuzo msasazi. Kudala bedanyaza, kudala ndibabona bedanyaza kweli cala lomnxeba. Ungeza ke mphulaphuli kwa-073 849 1740 073 849 1740. Siva uba ngaba wena yeyiphile ufuna uzibuzela yona. Molweni Kai. Hello? Molweni dada. Akhodo. Kuhle dada, kunjani? Akhodo. Ndinengxaki apha ndilapha eNorha. Emgababa. Yes sir. Igusha yam imithi apha. Ngoku isuke yahamba ngamadolo. Ndingancedwa yintoni? Ndinenkunzi yegusha apha nayo isuke yanenjenge kwacaca uba kunzima. Ndafumana ke iyeza endibona uba ke liye layinceda. Okay. Kodwa ke ndixakene nale gusha imithiyo ihamba ngamadolo ngoku. Alright. Mvile ba akho nto ufuna ukubuza bangathi umvile. No, Okay. Alright, phulaphula eRadio ngedatha. Enkosi. Alright, Nkosi kakhulu siyabulela. 073 849 1740 kweli cala kuthiwa ndiyaqonda uyagouda ke ngoku apha lo mphulaphula. Abanye othintela bane-dead bacteria or virus. Ingaba xa umfama elivulile yintoni le ifayo okanye imoshakalayo kweli yeza? Kuba yi-dead bacteria virus andicacelwa apho. Utsho yena umphulaphuli kweli cala. Masiphinde sibambe nalona semvutheni. Molweni Kai. Hawukile lo, masijonge ke lo omnye apha kwi-voice note simvuba ngaba yena uzongena esithini na. Alright, masiqale silungise sivule ngapho ke mandibe siya ngapho lo mzuzu. Molweni Kai. Hayi, alright man. Kuhle dada, kunjani? Man, ndiyakumva apho niseredini ngale nto into endifuna uyazi ezi zitofu athetha ngazo utata lona ziyangena apha ezakhweni because nanengxaki yakho apha. Zitheni ihagu zakho?
Yintoni ingxaki yazo? sensiba uthintele ezagwini ezitofu athetha ngazo le dikasonya iyalunga ezagwini. Okay, phulaphula ereyidweni ke dad. Inkosi kakhulu. Enkosi. Well, Mr. Nqetho, okay, maniqale ngalo phambi koba ndibe kanti ndiyakunika. Right, that's ke zingaphumeli i-voice note zam apha. That's uba zingaphumeli. Okay, Mnqongo, okay. amnqongo noNcutshana. Okay, kanti papa Mnqongo. Ithini i-measurement zenantsika ze-overclose P xa uthintela ematakaneni pha uyabona, and then nala ultra 7 pha ematholeni ithini zihamba kanjani i-measurement andizivanga abethe kuwe. Nkosi kakhulu, siyabulela ba umqina uyakukunika ke i-measurements pha utata uNqetho. Imizuzu isibhozo phambi kweyethoba intsimbi. Ndiyafuna ke khona lwebedanyazi ngoba ndifuna asosephendula yonke le mibuzo Mr. Nqetho. Emva koko siyazi uba ngaba siyayikwela, siyayiqukumbela mphulaphula evukani community radio. Masebe ngapha Molokai. Balekile. Mandukunike Mr. Nqetho. Msasazi masibulele siqale eNgqorha, imithi ihamba ngamadolo. Msasazi zininzi izinto ezingakhokhelela kulaa nto. Iintlungu zamalungu omzimba, ingakumbi iintlungu zamadolo neentlungu zezihlahla okanye zamanqina msasazi. Now sisifo esibizwa ngoba yi-joint ill. Kuhlaseleka amalungu lawa yilaa ntsholongwane yenza esa sifo. Siyanyangeka ke eso ukuba siso i-Maxitec 23% LA uyisebenzise ngaxesha linye ne-Maxi-Bico Super okanye ne-Bicobolic. Eyesibini engakhokhelela kulaa ngxaki luchwane, kodwa ke uchwane luhamba nobumanzi. Uba bezihlele bumanzini yazi into yoba ke singaxhwaleliswa luchwane, kodwa ukuba khange kubekho bumanzi azinokuxhwalela. Eyesithathu msasazi ngamakhalane. Likhona ikhalane elincinci elingena pha phakathi kwempuphu lingayenza laa nto kwakuxhwalela. Uba ngalijonga ungaliboni because likhawuleze liqophoze lingene ngaphakathi. Eyesine msasazi ziyaqhwalela xa zinesifo somlomo msasazi, futhi ziqhwala deske zihambe ngamadolo njengoba besike ndatsho msasazi. Isifo somlomo ke sithe siyathintelwa, but xa uthe wasebenzisa ke kuyo yonke le nto la mayeza afana ne-Maxitec 23% LA ne-Maxi-Bico Super or Bicobolic ne-Complex Forte. Ukuba besisaqala amajoni omzimba ayomelezwa ngala mayeza, ingakumbi i-Bicobolic, Maxi-Bico and Complex Forte. Ze i-Maxitec ivale onongenelela bezinye intsholongwane abafika imeko bayenze ibe worse kunokuba ibikade ibonakala. So xa uthe wavala ke ngaloo mayeza, amajoni omzimba ayazilwela kwezinye intsholongwane ekunzima uba masibe siyazinyanga. Xa uthe wasuka kusekwa ngoko. Qha into zakuthi akekho amayeza abazigcine ngawo. Ithi xa igula kube mnqabuzi uba ndingancedwa yintoni. Xa umkhangela uba unawaphi amayeza akanalo nelokuqala. Yiloo nto kubalulekile amayeza njengalaa ndiwabalayo, Maxitec 13.5, Maxitec 23% LA, Maxi-Bico or Bicobolic, Complex Forte makahlale ekhona because ngamayeza okuqala osukela ngawo. Inzenge uthi ke selencedakele. Bendiyilindele eNgqorha msasazi zisela amanzi amileyo phaya. Kulaa manzi amileyo kukho intshulube pha ehlasela isibinda ndizungena nzulu. Yiloo nto kubalulekile amafama aseNgqorha naye nawuphi na umntu apho igusha inkomo zisela emadamini okanye emigxobhozeni okanye emilanjeni apha amanzi amileyo. Qinisekisa into yoba apha enyakeni uyaseza nge-Trinex Plus, uyaseza nge-Levox. Loo mayeza akunceda kakhulu ekubulaleni laa ntshulube yenza inzenge msasazi. Now andiunderstand le nto ye-dead vaccine utsho utata. Kaloku yindlela la mayeza enziwe ngayo msasazi. Ii-vaccines indlela ezenziwe ngayo zenziwe ngohlobo loba awukwazi ukuyihlalisa ixesha elide. Into efileyo iyabola msasazi.
into efileyo iyabola, so iyadlulelwa lixesha eli ibilungisele uba izingene isebenze. Ndicima xa ndiye ngolo hlobo umfama noko ucacelwe Yeah. into yoba kutheni lingabekwa Lingabekwa eliyeza yes. msasazi. So indlela elenziwe ngalo linebekelwe ixesha elifutshane uba lisebenzise uligqibe ungalibeki. Now as iDecasure ayingeni eziyagwini, i-Oviclos P ngu-2 milliliters ematakaneni ikwangu-2 milliliters ezigusheni ezindala. Okay. Then i-one shot ultra 7 ngu-2 milliliters msasazi ezigusheni ngu-4 milliliters ezinkomeni ayina-age noba lithole noba inkomo endala umlinganiselo uyi-1. Msasazi xa siyishwankathela Alright, ndicela sive lo ingathi khona ebengena ngapha. Cela ubuza amayeza athintelayo zintoni, thintela ngantoni nantoni nantoni. Njani Mphulaphula? Mphulaphula sihlala ecaleni, nazi inamba zam yes. zithi 079 427 2104 079 427 2104 okanye 081 028 1130 081 028 1130. Isihloko sanamhlanje besisithi msasazi, ukukhusela okanye ukuthintela iyona ndlela i-cheap, iyona ndlela i-safe, iyona indlela ikuqinisekisa into yoba ilahleko incinci kakhulu kunokuxhomekeka ekunyangeni msasazi. Nkosi kakhulu msasazi. Nkosi Mr. Ncetho man, siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Injalo njoku njengoba si-live phaa kuFacebook ndiyabona abaninzi nje bayancoma bona phaa ku-live besithi hey ngase sikugalela ityiwa man Mr. Ncetho. Siqwayite ngoba kaloku uyafundisa. Ndike ndive ke nakula maqonga ndikuwo apho bangaba hayi madoda mna ndisamile nje apha ekufuyeni ndincedwa kakhulu nguba uNcetho ngoba ndiyafunda. So nathi ke sesisikhululo Mr. Ncetho siyabulela kakhulu ngegalelo lakho ingakumbi kuluntu lakowethu olumnyama. Nkosi tata man, siyabulela. Nkosi msasazi, sibulela kakhulu kwisikhululo uqobo. Siso esi singumbhobho uba olu lwazi malufikelele kakhulu. Nkosi msasazi. Nkosi kakhulu well, Mphulaphula Mr. Ncetho uyawuphinda udibane naye ngoMvulo kwiveki ezayo. Siyawela ke ngoku sokuphathela inkqubo ethi amasiko nezithethe khona ukuze sikaphulukane nemvelo yethu. Nkosi Mphulaphula, siyabulela.